Bien, bien, buenas tardes, buenos días, buenos días. Camino aquí al río del Limón, en la parte de aquí del café. El camino, como siempre, un poco difícil, pero ya vemos que le hicieron una canaleta de este lado para que los turistas y los que viven del turismo, que se dedican a llevar personas a la cascada, puedan hacerlo sin ningún riesgo, sin ninguna dificultad. Puedan pasar por aquí, por los caballos, para ir directamente a la cascada. Ya estamos abordando lo que es el río del Limón para darnos un bañito cómodo, ¿verdad? Pueden ver ustedes el movimiento de las aguas, pueden verlo ahí, ver esa poza, el afluente del río, las corrientes, preciosa, ¿verdad? Aquí en lo que es una total naturaleza y el área protegida del río, ¿verdad? Aquí ando con mi sobrino Brian, que ¿cómo te sientes, Brian? Me siento bien. Sí, esta es su tierra, porque esta es la parte del café donde vive su abuela. Y bueno, aquí estamos para darle un bañito